Zɛɛ ne diba bak, bili da isinuk jas, nyɛɛ na kus gwoo ne bas, zɛ nɔ isisi jas di ikɔ takɛɛ. Isuk mina diba be ka isinuk jas nyɛ na kusɛɛ, mina ne gu kana, nyɛ ne diba nyɔŋ. Isinuk jas zɛɛ na kusɛɛ na diyɛ nyɔ pe. Jas na alial mɛ bak mɛ nyɛ jiyɛɛ, inem ni mbɛbɛ ne gwilɛ. Zɛɛ na kus mi mbi mɛ mɛ zel mɛ mɛ bek ne mɛ tit jas. Bi tak nyi zɛ samut mɛ ken ne bas. Nyi zɛ wubal nyɛ tɔ mɛ len mɛ do. Tin muti zɛ bɛla chik. Mut mɛ ken tak diele na bɛɛ Adam. Bi tak zɛɛ bi zɛ sam muma itɛpɛ Adam. Itɛp nyɛ ni di mut a gigie ne nɛɔ. Diele na bɛɛ Eve. Zɛɛ bi zɛ sam muma ne mutum itɛp bɛ ni di tɔ gwakel ne nɛ. Bɛ na die tɔ mɛ miala imis mɛ. Pɛtɔ mbɛ mɔ buk di jo a idɛnɛ. Yina ba bɛnɛ mɛ zuk, a bɛnɛ sie. Zɛɛ bi zɛ kine Adam na, wɔne gwilɛ dɛ bumi li jas di tɔ bukɛ, chiɛ iliwat. Wɔdɛ bumi izagɔ, wɔ bi gwɛ. Didi duo, di mut mɛ kɔŋi zɛ ziɛ, zɛ bual Eve, nyɛ nɛnɛ na, nyɛ dɛ bum. Nyi zɛ dɛ, ngumi zɛ dɛ pe, bi zɛ mial itɛpi di mut mɛ kɔŋ, bi ti zɛɛb. Idi ni wat, ɛgwakile bɛnɛ zɛɛ bi zɛ chik. Itɛ na, zɛɛ bɛ mut idɛɛ, butɛ mi sem tuk ne gwilɛ di di nyɛ di ba diɔ. Dinik zɛɛ bi zɛ sɔ Adam bɛnɛ Eve tɔ buke den. Bɛna zuk ne yini siene itɛ na, bɛna abine gwakɛ zɛɛb. Itɛp takɛ Adam ne Eve bɛnɛ bɛ dabɔ na be mi zuk ne sie. Zɛɛb ne kwel but da nyil. Nyena bɛ nyena zi ne ɔtɔ igika pɛ tie nya sa itɛp nyeni ba zɛ di ne gwakel bɛnɛ bɛ nɔɛ. Tɔ ikwala bɛna dɛ, zɛɛb ne ali ali gika bɛ, itɛpɛ chik but tɔ fiŋ bɛna di guka ne yɛ, dɔ ne zɛ bula lɛ gwakel ne nɛ. Zɛɛb na ali al pesi gika bɛnɛ ngolel mɛ kpa zɛɛ bɛ Abalayam. Abalam na diɛ ne bualil ne zɛɛb ne jɛnyɛ duu. Zɛɛb na kɛk na nyɛ wa sɛ nyɛ mɛ tel. Dum nene nyɛ wa sɛ butɛ mi mbiak jas kɔ bas mɛ tel. Nyɛ na kɛk nyɛ na nyɛ wa jɛnyɛ bɛtɛ ne bɛ da. Mɛ bum bɛ da da bɛ siɛ. Ne da ikikwen. Dinik Abalam zɛm nyal sa zɛɛb na lɛ nyɛ. Ko suwe dumɛ kong takɛ zɛɛb na nɔ nyɛ da nkɔtɔ butɛ mɛ samɛ yi piki. Tin but na jo nyɛ sɔ zɛɛb. Didi duo zɛɛb na wa Abalam tɔ mɛ bual. Nyɛ ni be ne gu nyɛ wa dum kong ne nɛ ne loba ne nɛɔ. Nyi zɛ kine ne na, nyɛ jɛnyɛ mɔne bua. Abalam na di gu na, yɛ ne mɔne nɔ ŋgɔtɛ zɛɛb na kɛk nyɛ na, nyɛ wa jɛnyɛ bɛtɛ ne bɛ da. Yi nik, nya paka ku bete dumɛ kong ne loba ne nɛ. Nyi zɛ koba diɛ go mɔn da bua tɛ zɛɛb. Abalami zɛ nɔ mɔ bak. Tin zɛɛb zɛ kine ne na, na saɛ bio ne mɔ ngbaz. Me gu ne nak na, wɔ ne kaab mɛ. Wuzi jala ne loba ne nam. Bi tak, Abalami zɛ be ngum taa ngu. Yina bɛ mɛ lak mi zi bil tɔ kpak. Tin, Abalami zɛ nɔ ngum taa. Bi tak, nyi zɛ chak zɛɛb yɛ idi mɔnɛ. Isuk zɛɛb na jɛ ngum taa da bua. Itɛp nyɛ ni gwɛ idi mɔ Abalamɔ. Nyɛ na alial Abalam bo mɛ kwɛla mɛ dum ne but. Da mɛ kwɛla mɛ mbɛ sɛɛ dum ne mɔnɛ. Ko suwɛ tɛpinik. Zɛɛb lial na, nyɛ bi kobal bua gwɛ idi butɔ. Mu Musa ize bɔya zɛɛb na lial ne bɛ ngolele mɛ kpa zɛɛb na, nyɛ wa dis mut ŋgɔt dia bɛnɛ mi siemɔ. Nyeni zɛ jwɛ idi bɛ daa Abraham. Nye wa dis mi sem nɛ senɔ itɛ bɛ ni idi nɛ cekitɔ gwakel lɛ zɛb. Bɛ ngole lɛ mɛ kpa zɛb na jo mu takɛ Mesia. Bɛ na lɛ na zɛbɛ wa dis Mesia itɛ pɛ cek but. Nɛ kɔkɛ kɔ lɔ mi bu nɛ mi se nɛ die zɛb. Mi bu ni mi se ɛsok nɛ nyɛ nɛ ziɛ. Bɛ ngole lɛ mɛ kpa zɛb na ali dum nɛ Mesia. Sa nya sa ɛ nɛ sa sa nyɛ. Ngole lɛ mɛ kpa zɛb David na kina. Zɛbɛ wa lɛ nɛ Mesia na wɔ mɔ nam. Bɛ ngole lɛ mɛ kpa zɛb na nɔ ɛkɛ mɔ zɛb. Itɛ bɛ ni liar mɛ nɔŋel tɔ mɛ sa pa Mesia nɛ zɛb. Nɛ mɛ sa mɛ da nyɛ di mɛ cek but nɛ mɛ kozi pɛ kɔ but jas kɔ bɔsɛ. Ngole lɛ mɛ kpa zɛb Isaïe na lɛ na ses muma wa bɛla ebum. Pitak nye wa bia mɔ mutum. Mɔ takɛ mɛ kpa mɛ zɛb na kɔkɔm. Zɛb na dis nye pɛ da ses muma itɛ nye ni biel da mut. Nye ni liar but jas sa zɛb die. Bɛ ngole mɛ kpa zɛb na kwɛl na Mesia bielɛ pɛ Bethlehem. Bɛ na lo lɛ sok na nye wa nitɔ Yerusalem da mɛ kozi mɔ. Na ngɔtɔ sama bɛ sɔdi kuna nɛnɔ wa ka nye ga itɛ pi falanga mɛ ka mɛ lɛl. Bɛ ngole lɛ mɛ kpa zɛb na lɛ na Mesia wa ka cekɛ bua. Tin nye wa gung pa bɛ miong i ɛlu ɛli lɛl. Bɛ ngole lɛ mɛ kpa zɛb na jo Mesia sɛŋɛlɛ mɔ mut. Tin bɛ kie na nye wa sik pɛ da zɛb. Dinik zɛbɛ wa jɛnyɛ i gɛn kɔm i biak jas kɔ kɔm sinɛ kɔm. Yi mu muse mi mbu bɛ mi lɛ ba didi mut nɛ din Mesia na di kɔ bɔsak. Da but na be i si nye na di sɛ, bɛ na di jinil na, yɛ nyɛ di Mesia. Cekɛ pi nɔŋel nɛ sa bɛ ngolel mɛ kpa zɛb na lɛ dum nɛ Mesia. Adiŋa yɛn yak lialɛ kwambi mut Yezu na di yɛ. Nɛ didi sunu ki nye na sɛ, nɛ yi nye na liɛ, da yi di kwɛla tɔ mɛ kana mɛ zɛbɛ. Pɛtɔ esisi mbak, mut sisɛ di diɛ Yezu. I tok nɛ mut di dili ɛsa denek. Tin, isisi mbak na sa awɛ, itɛ na, buwa nɛ butum ni gu cikɛ Yezu. Nɛ bɛla ɛsɛ a mɛ tel mɛ zɛb na kɛkɛ. Mɛ kwɛla itɛpɔ Teofil. Yɛ lɛŋ na kobla ni itɛpi na se pakisɛ. Mɛ sɛ itɛpɔ ni gu itsɛtsɛ jas mɛ liu mɛ wana bɛla yɛ. I gɛŋ César Auguste na di kukuma dike Loma yɛ. Elodi ibo mut na die mɛ kozi kɔ Yudea. Zɛbi ba zɛ dis fofom Gabriel pɛ gara kie di Galilea. Die takɛ Nazareth pɛ da ses moma die lɛ mali. Sawadi na buo mali ite na wo boma na buo bɛ zɛb. Wa bia mɔ motom, wa ged mɔ takɛ Yesu. Izara seda, mame dia gugu to mak. Sisim na dɛ wa zɛ kolɔ, itɛ takɛ mɔ na dɛ wa biɔ adzo awɛ mɔ zɛb. Ɛyɔŋɛ lɛ kɔ kɔm si nɛ kɔm. Tin mali zɛ tɔ pɛ didi gara, pɛ da mɔ nyɛr Elizabeth. Nye ipe nɛ yɛ bu mɛ nye na bɛla nɛ mɛ bua lɛ. Elizabeth. Mali, mɔ nyɛrɛ Mali. O se ametel tɔ bo agias. Ɖo nɔ mɔ di dɔ mɔ pe se ametel. E gɛŋ wɔ sosu mɛ, mɔ di dɔ mɔ amɔ bɛ nyi ku nɛ mɛ miala. Lie mame bi dual nɛ die bɛ gɛŋ. Ɖo nɛ sisi mami bɛla mɛ miala nɛ zɛb tsika yam. Mimbu nɛ misi fufu jasa ka jo mɛ bɛ mur mɛ miala. Biyo bote Nazareth aguga na kukuma dik César ni kwel to me kana me di luom na beka la me tang me bot ko mel me bot di ko tak be ke di Galilée inyo na bot jas to ke kwel amin mon na mur ko dele nyera biel ko take. Dinik, Yosef zɛ tɔ bɛ Bethlehem bɛ Yudea. Itɛb nyɛ kɛ chwala din bɛnɛ Mali gɔalɛ. Bɛla na bɔɔ na ba bɛla di tɔ nja bɛ jong. Tin, bi ze tɔ kɛ sula tɔ se anja ita. Ipum bɛ balele ibata na die imi goto ipie. Ibal mɛ sama ibata bɔ. Kaseka fufu ngati ze tula bɛ. Tin mɛ kase gengi ze wa bɛ tɔ jwe. Mus kodele David mɛ kik bon gɔdi biel yɛ Kristo gɛng. Bɛ balele ibati ze tɔ ka kɛ be mɔ tɔlɔ na di njasi kɔ mɔ tɛr bɛ di kɛli di bata kɔta kɛ. Bɛ na die butɛ mɛ kɛni ego lampe baara dɛ bielɛ mɛ chik but. Yenga wat bitak e wala be ke ze jala. Bi ze git nye Yesu. Bitak Joseph ne Marie ze tɔne man pe kok ja ebua. Pinik yina bene didi muti piki. Sisi me zev na kek nye na nyana kwa agbe abe Mesia. Nina geng wana gwile bet mut me samo nye gwe to igwem ulial nye sawana keke. Etena ne mismam mi be me chikbot. Mo zeb na toe. Bet kana me ka ke sebin metel. Bi bena ze se ige ma jasi chie geng na di le. Bi ze sikne ne pe ke di Galilea pe Nazareth dele lo. Da Yesu na benye mu ne mbu kam ne bae. Joseph bene Marie ze tɔne ne pe Yerusalem. Ite bene ke bale biung e pak. Tin da bena sike Yesu ze lik pe Yerusalem. Tinak be bia ele ba apaka legu. Bi ze sik pe Yerusalem ke sanye. Me lumelel bitak. Bi ze bela nye to kok nja imbu andindel bene be gaze bi Yuda. Nwaka nywa man di gim di yak me gina. Nye du sepe Nazaret, bisi guana bisa beno di sik, peleka igwese guele. Echela lele na ande ba nito ilimbo jas. Mana mite yewa sabis dinik, bis beni limpe ko business sori sawo idi jas. Bisa me iteye, bia guna ma die tongi asagame. Yesu ze sik bene beno pe Nazaret. Nyena die iwie ne waliem to ichung. Enem ne be izem ne ibut na die ne ne loa. Inspirational Film ENC Lialbina. Ebiuka me kana me karawa ke nonga we peto me kana me be bara le look. Tete leng dum ne chike. Yesu. Ina be gang Tiber na di kobo ikukuma dike. Pos Pilate na di kukuma diki Judea. Elod ka di koko Galilea. Anne Kaif na di ibobe Gazev. Zev zoka je bara lene zang mo Elizabeth. Nye zoka ja komel me di peke diki Judea. Nye na di ture edua zev chenga sola chik. Ite zev ni pil misiem. Ketaka ni siem. Kuaka zev. Tin zebe wa pil misiem min. Ye de nege di kwala to me kana me ngolel me kpa zev Izayi. Diti goro atepi tu peto bal ko balka me zie geng. Saka nyeme zimena piki. Idi na sebete di pa me chuke jase wa bimila. Me chuk ni gora jase wa sila. Me zigyas di pile wa sika. Ne me zimedi ne me koke. Wa bili la? Tin bot gyasɛ wa be chikɛ zɛb. Mina goga kane saye. Biyo bot mbiak mɛ gel. Wo borie peda lis. Kwe abis le abis da abis di goka ne saye. Mot di ni kari bo. Jwena karuat ne mot. Diabe ne yeo. Mot di ni di deko ka inye di ne ye. Liol. Abiso be nongale pate lapo. Bizi ne sada. Bigo ne wabe, idi go ne jawe. Yebe biso sojo. Waje bisi ya melio. Ya nyona mut no ipati mut ne bel. Tin samuta sumut teb. Bigo ne de ifuti me samin. Le abis ye wedi Messia. Mami du bini zeve to me di. Denek didimur damene me bualo wazie. Mama na kwa ku bela bela. Kuwe ti koko be. Yenye kwa du bini zeve. To glisisi mina de nengel. Nyawa wambek pai det nembe bum. Tini nyawa wambe bum jas to jane. Tin, sisim na de ze sur kole da egbum. Dinik, guor zoka ze gig to guo na, wo mona medi ba kwelo, we di same miala mam. Yezu na ba nye mo ne mbu tie me ka me leli suk nye na kan me same. Nyi ze du spe yul den ne sisim na de to tole. Sisim ze du nye to bal pedim na ke wanye to me bual me lu me kame na e. Nye na ba de me lu me tak. Bi tak za e ze sanye. Tin, di mut me kongi ze kinene na. Yebe na wo mo zebo kiana kuwala na ili kilda e di mapa. Ikwala le na, chiki murtuk ne mapa tutu, yena me kpame zeb di lo e jas. Di mut me kongi ze biet ne ne ko duolu. Nyi ze lia nye to wala wat me yung me di ko bose jas. Me wa jewo i geng ne me kas ne di to me yung mare jas. Ite na ina zi ge ame. Me ne gule ge mut ma kuso. O miale kwit ma bong si me kumamo me wa jewo jas. Ikwala le na ye geng zebe wadi goka ne dual. Wozo same same. Di mut me kongi baze tono ne pe Yerusalem. Nyi ze gil nye ko kuwe koknja ibua. Yebe na wo sengele mo zebo kela da wo kaduma besi. Ite na ikwala le na zebe wa le ne fufu be na be balwo. Iba kwala we na be wa be wo kome mbomo ikav na wo zege bi ma ebek. Ye kwala na sawa wa geng zebo to me buwala. Yezu zɛ tɔ bɛ Nazarɛt dɛlɛ nyɛ la yue la wɛ. Wo jeme? Wo jeme? Duo minjala, nyize nito nja minjala da nyena towa ne sisa e. Biza kinene na nyela ziwa tome karame ngolel mekpa zev Izayi. Sisi me genge ne nam, nyi se me ite me ni gola mbe baral ne be jile but. Nye dizme me ze le bude mimbuk na be mu etia, me ze le be na edim na be mu ze nya sok, me ze je bude di nyalo me peka ibel. Do ne ze ture mbu gong geng je bute. Nye bi lie nyope. Mus mekpa mak muwe icheche dinik biye bi gwak. Sana lele sele. Guka na ye Mesia pazo saye. Ya guwa da. Ne cheche biye wa je kana yak gomel but chika nyilo wo wo met. Biye wa kine namna ninak sape ko gara yo met. Sawana sape dele kapena wume cheche mele bin ituk ne didingolil mekpa zeba miala ko kie dike met. To libe yak. Yezu evilial nyile met da Mesia mut na loma itepe chik bute mpiakeo. Iyuda binog na ba mia na nye Mesia. Tin, bize kel beni ziral nye ni gisto tung. Tin, Yezu zokaze sela tuwe tuwe but. Nyize toye. Nyize tope Kapernaum, kara Galilea. Iluma na be bi dek del jas. Tin, buwe kwesaga but na be, ekwile Mesia mutaze pek be ibel tako. Igwim di neno. Tini done wo ilion. Mene gwile nito me suwa mo Simon. Ite ye. Nyala kwa alik mina. Luabis, Luabis. Luabis. Yezu, Luabis. Didi duo bude bana jeze jala pe kok njai bua. Ngot na diye kukuma i gazeb didi nongeli lapo. Kukuma i gazeb ze tia iye di nyemu jala na. E zeb mi gape wo. Itena metuk mut di kweli pato. Mut ji mut mezo da nongeli pate lapo ke di ponak. Mechi diye isuki bato yenga. Mene jewo indial kambam. Tin nongeli pate lapo na tia ye ba echetape nye yakubin bina mispeku. Nye kelme mboko lu nye na iye zeb gika mam mut misiem gong. Mele bine na ye mut me sigma abe mut sok di kina nye mut piki mise zebo. Itena but jasa geme nyilo wa sila. Tin muta sila o zebe wa bin nye. Pusa ile bo ba echetape idi di di dimo. Bi tak da bine butubo lo me weto di itepe go besu. Eh liol, bisi la me weti puma jas. Tini bisa pa bela sonok. Denek wɔ keɔ. Dum ne me kpamɔ me pe la me yuet. Zak, Zang. Zak, Zang, tilaka ne ler bini wak da kweka bis lelka. Ya na jala bisene mesa. Mina dina pa goka sok da. To a cheta pene nam geng. Ite na ese me to lam. Na bimba. Kana duo mus waka die lol but. Beka melo daka peda lam gwakka. Tin sisimo wa chak saka gengi dinye dina takene. Joka nye idinye dina ingwo bininik. Idinik mudi gunanyi sa ebio biti mbi sa. Mudi kwele sa imbi mesao biti mbi sizabe. Nye bula sime kuwe geng muta gik nye gongo. Muta pile bio elene liem wato. Biya wisene me miala. Biya wajera to igwim. Nye bizye, ye nye, gwakika. Yezu, Yezu. Ni jala neno tika sime seselam. Ye liol. Biga gong nyene gilegbe nyene membu kam ni ba lelazie. Zailus ba gong. Yezu. Mone zegwe nagaba deg liol. Na bimba. Diane mial tin mono wachak. Nadia Nyapa gwe nye igo. Mon Yuela. Kame na leka but sase wake. Pitak Yezu zebe didi nongele pati lapo diele na be Levi nyena die ndindili di mesame. Duame. Bi tak, Yezu zɛ byek pɛkɔ cuk itɛ pɛkɛ jala zɛb. Nye na jala zɛb tu pum jas. Tɔmɛ lem kɛŋ nyi zɛ jo bɛ jikil bɛ. Nyi zɛ sɛ kam nɛ bɛ ba di je nɛnɛɔ. Nyi zɛ git bɛ butɛ loma. Simon mut nye na git Pierre. Nɛ Andele mɔ nyer. Zak. Nɛ Zang. Philippe. Nɛ Barthélemy. Nɛ Matthieu. Nɛ Thomas. Zɛ nɔ Zak mɔ Alphée. Zɛ nɔ Simon mudi jo a Zelɔtɔ. Dɔ nɛ Yuda mɔ nyɛrɛ Zak. Zɛ nɔ Yudas Iskariot mut na bɛ na nyɔ abo ka Yezu wɔ. Menyɔne biyo bɛ jilɛ bot, itɛ na eyɔŋɛ di tɔ gue yibɔ. Menyɔne biyo bude di ne zɔ, itɛ na bie wa jil. Menyɔne biyo bude di jini na kɔ, itɛ na bie wa gɔ. Menyɔne biyo bude di bina, biena, leya, ne beya mbe bot, itɛ sɛŋɛlɛ mɔ motɔ. Miala ka, da bie bɔl zɛŋ mɛ miala, itɛ na mbɛ itu da bi bor bintɔ guo. Bela na yɛ dini kɛ bɛ ba bɔ na sisa ne bɛ ngolil mɛ kpa zɛb. Wat, Eba, Elel, Ena. Yeda, zuane taka Ba gong yake. ne biyo bude di ne kumo. Ite na bina zibela yibo inem ne mbe. Nya kwele di mudo kume, nya biliete. Ba gong ne biyo bude di goni na ko. Ite na bie wa gume gwe ne bote pil. Ba gong ne nin bur jase di dual bino. Ite na be babo na sisa di ne bengol me kpa zebi chal. Dinik me lie ne biyo bude di gwak mo. Kwel ka bude me buka min. Saka inemi sa ne bude di bina bino. Se ka bude di kal bino me tel. Gyala ka bude di sab di kino zev. Mote nyuwo be zie muko. Ba je ya kie muk. Denek mote no wonjo kuwo, bidanye ba no kuwa yo. Gwena ne mut ne mut di wa wo sunuko. Tin mote no sia yo, sawa kabaduna nye bulal. Saka ne but, sabidi kwel na besa ne nine. Ye bena biyo zo kwele bude di kwel bino. Bibor yambi itur. Dona bude mi siem zo ba kwele bude di kwel bo. Tin ye bena biyo zo sa inemi sa ne bude di sabini nemi so. Biya itur bi di bor. Dona bude mi siem ba sa denek. Nye sada nye meti nye. Tin, nyi ze kenene. Ye tu maliem. Abɛ. Kwɛl ka bʋdɛ mɛ buka min, saka bɛ inɛ mi sa, gwena ka abwal na bɛwa ba bulal bin yɛ, denek itur bina diɛ botak, bia ka diɛ bɔ zɛb mɛ kake. Ite na nyɛ mbɛ mut nɛ bot lualɛŋ nɛ mbe bot. Gik ka bot gong, da sɛgin di gik bot gongɛ. Cika bis Yezu. Na pɛ ka bot dini bana kwa pɛ bin. Sabi a kwesal bot, dini bana kwa kwesal bin. Pil ka bot, dini bɛ wa pil bin. Yezu liala bisi zi. Gwena ka dini bia wa jeya. Ye to bua bia lora li bɛ sobi ne ba lora li bo. Mote dime na gwile dul so mote dime. Abe bo jase wa ka jola to guk. Ite ye wodi gwa kwe zong dito dise so, waka dia abe pegli dito dise loe. Liol, yera me bo mis. Dise ne gbesi ne no, liol. Me nyone muma na bepe bume lo, ne me bel me wana de. Me nyogo kane die ne bude di gwak me kpa zeb, da be keda zeb kwele. Me bi kwele gu mutak. Wegige na nye ne gwile di, Messi a yina. Ka zebak Simon ze jo Yezu nye ze de pedale. Yezu ze to, nye ze no di komisa. Tuka.